Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é! Bo tambe firm'é? Ami meskos ku bo, mi tambe a firm'é kaba. Un bonochi bonochi awe Amerigo Today ta bosnan host awe nochi ku mi ta draai e programa awe nochi. Un bon nochi na tur bosnan ku ta skucha nos i tambe esunnan ku ta mira nos. Kontentu di ta den kompania di bosnan i mi ta spera ku awe informashonnan ku nos trese dilanti pa bosnan ta informashonnan ku bosnan valioso pa bosnan ku bosnan por saka puntonan fi dje. Mi ke kuminsá ku reforma! Korekto! Ayera un anochi grandi kaminda reforma a duna drenta, duna su entrada, loke ku la sali di e reforma e anochi ei, di e reforma ku a wòrdu di launch i apesar di todo tin un website tambe di e reforma aki. Ke men di bo por subi riba e website di reforma, bo ta haña hopi informashon e riba nan. Promé ku mi lesa e resolushon, mi ke duna bosnan di konosé ku awenochi prohibí pa lubidá. I mi ke menshoná kaminda bosan por kontèkt nos naturalmente riba nos selular, sms, sinku diesocho, bintikuater sinkuenta i ocho, nos sms, 518 24 58, nos BBM pin di MFK, 26 5 FB 17 B 26 5 F di Frederik, B di Bernard, 17 B di Bernard. Nos e-mail adres info@mfk.an. Por sigui nos via di live via kanal di MFK ustream.tv/channel/SchotteGerrit. Nos Twitter account ta @GerritSchotte. Nos Facebook ta facebook.com/SchotteGerrit. Nos Facebook di MFK ta facebook.com/MovimentoFuturoKòrsou. Instagram, esei tambe ta Instagram, @GerritSchotte. E programa ta wòrdu di upload via YouTube òf via Soundcloud, www.youtube.com, anto bo ta tik in Gerrit Schotte. E programa lo ta online e dia despues, dus mañan ku Dios ke e ta online mas o menos den oranan di mèrdia. Prohibí pa lubidá. Esaki ta e programa kaminda bo tin ku rekordá hende tin be kosnan ku ta pasa, anto ora bo ta den e programa aki bo menshoná e kosnan ku ta pasa den aktualidat awoki den nos gobernashon, ta un kos di grita yora. Ta mi kuminsá ku un kos chikitu. Bo sa ku nos a tin dos dia pasá un ta tin un gobièrnu ta goberná nos pais, paso ministernan a disidí nan ta bai keir afó, lubidá ku nan mester forma un mayoria akinan, bai laga Kòrsou den un minoria. Un ta tin sufisiente minister pa por a goberná e pais aki. Esaki ta e forma di goberná di kouchi boulo. Bo sa dikon? Pasobra nan no tin un programa. Tur kos ta ad hoc i ta bai pa loko. Ta esaki ta nan problema. I ora bo tin un gobièrnu ta goberná di e forma aki, kiko bo por ferwagt otro? Kiko otro bo ferwagt? Gobièrnu ku ta yag riba hende, gobièrnu ku ta traha su trabou, un gobièrnu yen problema, tur kos ta bayendo malu, mira ekonomia, mira kompanianan, mira kòntròl, a mira invershonista, niun hende no t'ei. Ekonomia stanká, kosnan no ta kana, nada no ta sosodé, solamente nan riba nan tur. I mara bo ke sa kiko ta pasando. Paso nan ku nan si ta zòrg di regla nan pastechinan. Korekto, si no? E dianan aki tin partimentu pastechi na gran eskala, na gran eskala pastechinan, pastechinan ta wòrdu partí. Pero ta p'esei nos ta papia di reforma. Paso mester bin un reforma den e pais aki di moda ku e kos aki ta stòp. Bo ta di akuerdo ku mi ku e forma di gobernashon aki no por sigui mas? Bo por ta bo ta di akuerdo ku mi ku bo ta haña ku un par di hende ku no a bai ni elekshon ta disidí di bin goberná bo pais zogenaamd nan ta bira eksperto anto despues un seis luna nan a bira polítiko? Bo por maginá bo? Ta asina ki ta goberná un pais? Abo no a skohe, pero e ta e ta awoki te ta goberná bo. Anto bo ta haña un ku lo haña un kabei boto, e ta bula kurá. Anto e ta bai disidí pa abo ku no a skohe, pasobra e tin esun voto ku ta e yabi di e gobernashon den su man. Anto e ta shantaheá ku e yabi ei, bisa nan, No, si boso no hasi esaki, mi ta benta gobièrnu abou. Ta se, ta kone ku lo a pasa den e siman ku lo a kaba aki. Ta shantahe tin, anto via shantahe bo ta wòrdu goberná. Ta p'esei reforma ta importante. Ta p'esei e reforma dia bintisinke nos a sak'é hefe di nos man e kos aki ta bai bira riba politik. E tin ku bai e riba nan, e riba nan un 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 aktividat nashonal di un pais. Reforma. Anto ora nan ta papia yen kos pasobra awoki tur esunnan ku ta papia malu di reforma awor aki paso nan ke keda den e sistema ku ta aktualmente. Paso den e sistema aktualmente bo ta mira ta pastechi tin. Un beki bo ta sa ora mi bai di un par di topiko aki bo ta sa ta dikon mester bin reforma. Pasobra nan ku ta tin e boka grandi semper, ku lo a bisa ku nan por mihó, ku nan ta hasi kos korekto, bo mester mira ki ta pasa awoki ku bo pais. Nos ta yama e kos aki Sinterklaas kapuntje. Koi parti tin saku, ha? E saku di Zwarte Piet ei nan mes a bin kuné. Nan a bin kuné, nan tin koi parti. Anto e biaha aki no ta pastechi, pasobra pastechi ta chikí. Biaha ta kos mas grandi ku pastechi. Pero ta p'esei nos mester bin ku reforma riba e pais akinan. Anto nan ta papia di reforma mientras tanto tin e kos no ta traha ainda. Ta p'esei ta buska abo ku tin ku firm'é duna nos e sosten pa nos por bin ku un referendum. Anto den referendum ei nos ta kohe ekspertonan sinta bisa t'esaki e pueblo ke, bosnan bai sinta kibra bosan kabes i traha lokual ku pueblo ke. Bosnan ku ta ekspertonan den e kaso aki ta traha e reforma den lokual ke pueblo a bisa ku e ke. Pasobra nan ta kuminsá papia di reforma ku yen kos awoki, mientras tantu nos un puntra buta nada riba papel ainda. Nos a bisa ban reformá, anto e pa e reforma ta ora nos firma kaminda pueblo di Kòrsou ta indiká ku ta e kaminda ke bai e ke bin un ke pa bin un reforma den e pais akinan, Anto e ora ei ta kue tur hendenan. Ta p'esei ta bai sali un karta pa nan tur, tur e organisashonnan, tur e organisashon politikonan tambe. Habri man, bisa nan, ban drecha e pais awo. Bosnan ta mira ku e kos aki no ta funshoná mas. E sistema aki no ta funshoná. Laga nos ta franko tòg, e no ta funshoná. Mira ki ta pasando. Ban drecha e pais. Nos a sa ku man ban traha riba esaki. Un tin nada, bin ku bo idea i si tin kos ku bo tin ta bon, ta p'esei nos ta bin sinta huntu, ta p'esei abo tambe ta drenta den, pues tur hende join the club, subi riba e barku pa nos ban drecha e kos, join the club. Ei nos ta bai. I ta p'esei mi ke lesa e resolushonnan, ya bo ta sa ta kiko ta e idea. Nos ta traha un sinku diktum. Promé diktum, Pueblo di Kòrsou ta urgi su 21 representantenan. den su parlamento pa encamina cu tur energia un proceso determina pa cambia y adapta su leynan di moda cu pueblo di Corsou despues di eleccionnan liber y secreto lo por tin un gobierno cu ta refleho di escoho di pueblo di Corsou pa cuater aña. Dos, pueblo di Kòrsou ta sinti e nesesidat agudo pa enkaminá e proseso di reformanan elektoral ku ta perkurá ku pueblo di Kòrsou por skohe direktamente tantu su representantenan den su parlamento komo su gobièrnu. Dictum tres, Pueblo di Kòrsou ta deklará Un rechaso rotundo na tur miembro di su parlamento ku ta distansiá su mes for di su partido polítiko i ku ta mantené e asiento ku e ta okupá den parlamento i asina destabilisá gobernashon di Kòrsou. Pueblo di Kòrsou ta urgi pa e reforma stòp e práktika ariba menshoná pasobra e ta un estorbo serio pa emansipashon di pueblo di Kòrsou. E dictum kuater, Pueblo di Kòrsou ta rechasá kategórikamente tur desishonnan ku ta destabilisá outonomia i e proseso di emansipashon di pueblo di Kòrsou. I sinku, nos ta firma ku determinashon i ku amor pa Kòrsou. Esaki ta e resolushon ku nos ta papia di dje. I bo a tende ta kiko ta e resolushon. Anto p'esei nos ta indiká i bisa bo firm'é. Paso esei ta bin trese un kambio den henter nos konstitushon, henter nos pueblo, henter nos politika, nos finansa, tur kaminda ku mester bin un kambio, un reforma, ta reformá pa e pais por avansá i bai dilanti. No manera nos ta awoki ta bai un stap dilanti sinku patras. Mester kambia koe, ta p'esei nos ta bin ku reforma. I reforma aki ta nesesario, ta p'esei mi tambe ta pidi bo, bai firma, bai firma e reforma, trese bo ruman, bo subrina, bo tanta, bo amigu, bo besiña, apoyá nan tur pa nos firma, pa nos tin un kantidat anto ku nos ta bisa e politikonan ta esaki pueblo ke, anto pan pa reforma. Bai firm'é e reforma, e ta importante. Pues mi kier a sigui pasa riba algun tópiko pasobra bo mes sa mi por keda papia di reforma te awe te mañan. Anto nos ke bin bai ku un par di tópikonan ku nos tin pendiente pa bosnan pasobra señor manera bosnan ta mira aki manera mi a bisa kaba un gobernashon di pia palu. Un gobernashon kaminda ta pa loko ta goberná. Bo por maginá bo ki ta pasando? Un minister ta disidí awe ku e ta manda fundashon Fundashon Tayer Sosial di Santa Marta manda henter e fundashon ei ku direktor ku tur hende kas. Un minister! Kaminda STBNO el a purba e kos i kaba ku nan a yega bis'é ku e kos di no por na un negatief avis. Awe nan ta disidí sin tin un motibu bálido bisa tur hende bai kas. E ta lubidá anto ta un minister di pueblo soberano. Maginá bo. Nèt nan ku ta bisa pueblo ku nan ta pidi pueblo pa duna nan. P'esei bo tin ku haña bo bo sosten pa bo ta manda e hende kas asina aki. Ora bo a kabi masakrá DEA, masakrá penshonadonan. Nan mes ta bisa kon awoki nan bisa ku fruta i berdura ta barata. Bai den e tienda, mira tur dia kon nan ta keda subi tòg. Abo ama di kas ei, bo sa tòg, ta tur dia. Tur hende ta reclama cu prijzen ta subi, no tin control ningun caminda. Anta awoki ta manda nan ta manda hende cas. E e koki ta ongehoord. Un minister, bo no tin niks mee te maken cu fundacion. Conforme contabiliteit voorschriftennan. Ta supsidio bo ta duna. Ta kiko e gobernashon aki ta p'esei mester bin reforma? Ta kua gobernashon di pia palu e kos aki ta? Asina ki boso ta goberna un pais? Have a heart hom, have a heart. Ta asina ki bo ta goberna un pais? Gewoon wèk bo ta haña ta bon, ta kohe karta manda bisa nan bosan bai kas tuma. Asina ei. Anto ken? Straño ku bo ta zona. Pueblo soberano. Inkreibel, pero bèrdat. Nan mes. Inkreibel. Anto en ta nada, un ta nada ainda. Ora nan semper a bisa ku kon malu Schotte ta, ata aki. Trahamentu di presupuesto di Kòrsou ta un rataplan. Ta pa spek en bonen ta trata ata ata CFT ta bisa na awo. Ta un rataplan pa spek en bonen ta traha presupuesto. Ah! Ma kere ta dje bon i nos ta tòg? Ah? Ta gabinete Schotte ta esun malu tòg? Un saludo ta bai pa don Jorge Jamolodin, minister di Finansa. Minister di Finansa, Jorge Jamolodin, tende? Ah? Dje malenan ta bisa bo ta ta. Awe, tende ki Kolegio di Supervision ta bisa nan? CFT, shonnan. Kolegio di Supervision, CFT. E maneho finansiero den pais mester drecha. Esaki ta bisto for di inventarisashon di e maneho finansiero ku e kolegio a hasi huntu ku e pais Kòrsou den tempunan tras di lomba. No solamente ta difísil pa hiba un maneho al kaso, sifranan anual i presupuesto aprobá, pero esaki tin konsekuensha tambe pa e derecho di presupuesto di Parlamento pasobra ta pa spek en bonen nan ta diskutí un presupuesto pa despues resultá ku no por ehekut'é. Hahahaha. Ata aki. Voor spek en bonen ta diskutí un presupuesto, despues no por ehekut'é. Awe ta CFT ta bisa. Ya? Un ta Americo Today. Awe ta Fe Courant. Anto ta ki dia esaki ta? Djaweps 26 di sèptèmber. Nan me bisa mañan ku ta koe kèns mi ta papia. Den nobo, página 6. CFT. A ta portret di nan aki. Sepa, kinan bo ta mira señor Chos Romero, ah? E meneer di Sint Maarten. Makina bo. Ta nai. CFT. Voor spek en bonen. Un saludo pa Don Jorge Jamolodin. Ora nos a bisa ku e presupuesto di 2012 ta tin un surplus, nan a grita bula. E ta resulta ta bèrdat. Pasobra mira awe, awe e presupuesto tin un surplus 99 miyon. Den nuebe luna, 99 miyon. Komo bo tin un surplus di 99 miyon riba gewone dienst so? Gewone dienst. Gewone dienst so. Ah, den nuebe luna. Anto nan ta bisa ta ta un presupuesto ku ta tin un deficit mas di seishent miyon. Ha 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 ha. Na sèptèmber nos a bisa ku ta tin un surplus di shete shete. Nan a grita bisa no. Ate ta sali bèrdat. Ate ta sali bèrdat. Anto awoki bo ta mira den korant tambe ta bin ku ta bisa awor ku mester hasi kòntròl riba OB-nan ku ta kobra efo. Bo por maginá bo un kos asina ei? E koalishon mes den nòmber di Cleopa te aki ku mester bai hasi kòntròl e ta pidi minister Jardim di Finansa pa hasi kòntròl. Bosnan ta kòrda kiko nan a hasi? Nan mi manda un saludo promé pa e direktor di bap, Sherwin Casper, un kompatriota, un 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 eksperto, un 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 profeshonal kompletu, kaminda el a indiká ku el a kobra 60 mion den un aña dor di hasi kòntròl. Pasobra bo por magina bo ta 4500 empresa tin pa kontrolá, anto e tin 60 hende so. E ta un supsidio di tres miyon. Ke tres miyon el a zòrg di bin ku ingreso di 60 miyon den ka di gobièrnu aña pasá, anto el a indiká gobièrnu, nos tin e karta akinan, e karta ta akinan, tin e karta akinan, kaminda el a indiká ku e por kobra shen miyon. Bo sa kiko gobièrnu a hasi kuné? Gobièrnu a kita su supsidio fi dje. Manda 50 hende ke lo tuma den diens, manda nan kas. Cleopa ku e koalishon a vota pro pa manda hende nan kas. Hende nan a bin te den parlamento. Bin sklama, bin yora, bin bisa nos ku no hasi e kos aki. Ta nan tin e kos den nan man. Ku 60 hende nan no por tin kontrol riba 4500 empresa. Nan no ta logra. No, nan di no. Kòrta! A kòrta den bab. Mane nan, pasobra e meneer aki a bin ku un idea magistral. Kaminda ta bisa, tuma bo bòn. Bisa e nan bo bòn. Anto e bòn ei, e tabata hasi fiesta, anto e bòn ei ta bira bo ta drenta por nada. Dus ora bo drenta, bo tin bo tin bin ku bòn si. Ora bo yega na e fiesta, bo ta duna bo bòn, e ta tuma tur e bònnan. Anto e ta hinka nan den computer. Ora e hinka den computer, e ta bin sa, ey, Wan bimba aki, mi mira su nomber ke ta paga OB of e ta paga belasting. Hey, meneer X tampoco. Control. Nan ta bay biaña, ah si, un ta paga OB, buta e cashi preto di gobierno, controla. Asina e meneer aki a bini na un idea magistral caminda el a cobra 60 mil, 60 miyon, anto gobierno e aña esey den ka, anto awe Futsi! Paso a habri man por ta pa kompinchinan, pa bròdernan, pa sesternan, pa pastechi. No kontrolá nan mas. Anto awor ora bo yega na seka nos meneer Chino, e ta bisa bo, Menel, ki bo ke? Kapletu di gobièrnu òf bo ke kapletu di sapatu? Anto den kapletu di sapatu no ta paga obei. No, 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 no. Gobierno si, pero no ta dal gobierno, ta dal kapletu di sapatu. Anto eiden e ta saka, e bo ta paga, anto einan bo ta, bo, bo, bo ta paga obey, anto ora gobierno por kobra. Anto awe, Cleopa ta bin bisa, tin ku kobra nan, pero taba bai kontra, taba manda nan nan kas tòg. Ba kaba e manda nan kas, ba kaba kòrta den nan supsidio. Anto awe bo ke bin papia kuenti ku mester tin kontrol? Ta ki sort di maneho esaki ta? Awe bo ke papia di kontrol? Anto kaminda bo sa mester kontrolea? Kaminda bo sa ta tin hendenan den dins? No, bo sa ta manda nan kas. Bo sa ta kòrta den nan, manda nan kas. Anto awe bo ta papia di kontrol? Ai no, ta un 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 bergwensa e cosa ki ta e sistema di goberna un pais asina aki. Anto bo ke bin papia di control awe, papia ku e minister di finansa mester zorg pa tin mas control, anto abo a vota contra. Contra pa bin control, pa vota contra. So den parlamento nos a pas'é. Anto einan bo mester a bisa, no, bo ke, bo ke control. Ta p'esei mester bin reforma. Ta p'esei mester bin reforma den e caso aki. Pasobra ora bo ta hende ta goberna ad hoc, goberna pa nan gremio, pa nan compinchinan so, te kone ki bo ta haña? Anto awo ku CFT ta bisa ku ta un rataplan ta pa spek en bonen ta traha presupuesto, pasobra awo nan por kobra, anto awo nan ta bisa ban kobra hendenan, ban kuri kobra hendenan. Awo ku CFT ta bisa ta for spek en bonen parlamento ta aproba un presupuesto, for spek en bonen. Ke men ta gobierno di spek en bonen nos tin aki nanan. Un gobierno van spek en bonen. Bia ki ta CFT a bisa bosnan bon? Bai bisa CFT awo ku un ta asina. Bosnan bai bis'é. Ora ama bisa e dia pa salvaguardia e nenan bab a bin no te den parlamento. Bin splika, bin mustra, bin. Duna tur sifra te den parlamento nan yen nan dilanti tur sifra nan a splika ta dikon no hasié keda tene subsidio modo ku nos por keda nos ta keda kontrolá. Nan a para duru duru bisa no manda nan kas manda nan kas manera nan a manda awe e tayer di Santa Marta tambe kas. Ay, ta kiko esaki ta? Ami ta comprende ki sorti maneho e kos aki ta. Anto pa colmo, awe nan ke bin papia tur sorti otro kos. Reforma! Nan ke bringa reforma. Ah, awor mi ta bin. Pasobra Transparency International ku nan di Gabinete Asjes a bisa ku e ta bai sigui rekomendashonnan di Transparency Transparency International. Kami Transparency mes ta bisa, mi ta resibi na ingles, anto despues djei mi ta fertale pa bosnan. The slow pace of reform in Curaçao Financial Management Framework meanwhile results in ineffective financial audits. Boso ta tende? Reforma. Hasta Transparency International ta bisa. Ke ta bisa? E tempu lento di reforma den e legislashon di maneho finansiero di Kòrsou tin komo resultado ku un ouditoria finansiero no efektivo. Transparency International a ta e rapòrt aki. Anto bai bisa ku ta gaña mi ta gaña. Ta p'esei mi a les'é na ingles, pasobra ta na ingles a skibí. Pasobra ta kla nan ta mañan pa bisa, ay e kos ku tu deha papia no ta bèrdat. P'esei pa les'é den ingles, anto mi a fertale pa bosnan. Ma vertale bo stan. Ta lokual ku ta skibí kinan, The slow pace of reform. Reforma. Reforma mester bin. Transparency International tambe a indiká esei. Awo e kos ta bai bin. Pasó oyentenan, manera bosan sa ku Transparency International tambe a indiká Bon kla ku e gobièrnu mester mester ta transparente. E gobièrnu mester duna pueblo efo di konosé ta ta ki direkshon nan ta bai, kon nan ta bai, ki nan ta hasi. Pero e gobièrnu aki, nada. En tin un gobièrnu, en tin un programa di gobernashon. Kon e por mustra direkshon? En por mustra direkshon bèrdat? E tin un programa anto? Si bo no tin un programa, kon bo ta hasi mustra direkshon kaminda bo ke pa bo gobièrnu bai òf pa bo pais bai, pa bo pais avansá? Bo no tin un plan pa loko, pa loko, paniek futbal, paniek regering. Asina ki for spek, ta CFT ta yama nan spek en bonen aki. Bo ta komprendé ta p'esei e kosnan ki ta sosodé. Anto kolmo de los kolmos awor, Ku ora nan hasi tur e bochincha tokante hospital, awe bosan ta bin sa ku ta Sinterklaas kapunche ta tin ku e kos di hospital aki. Paso mester akomoda brother ku sisternan ku parti biakin ta pastechi, esaki ta mas tantu ku pastechi paso bo tin e zak van Sinterklaas. E zak van Sinterklaas kaminda bo tin awor bo ta bai regalá kos. Kosnan inkreibel ku ora ora bo tende e kos aki bo ta bisa kon por ta posibel. Manera bo sa e gobièrnu aki a firma un mou, un mou ta un Memorandum of Understanding. Esei ta un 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 kos ku gobièrnu ku e partidonan ta firma ku nan ta bai hasi òf traha un kos. Enton den e kas akinan e gobièrnu aki ku dos minister a mara pais Kòrsou na un overeenkomst aki ku nan a bin di akuerdo kuné ku nan ta bai traha un hospital na otro banda. Awo, bo stan ta kòrda ku den tempu, tempu di Kabinete Gerrit Schotte, sostené pa Pueblo Soberano, man. i MFK a bai di akuerdo ku un hospital mester a bini na Amstelterrein na Nieuwe Haven. Tur kos tabata kla i nan a bai ku programa van eis, a hasi delaster un kos, buta tur kos korekto, hasi tur kos konforme lei, regla i i i lei i regla i tambe e e e manera ku e kosnan mester wòrdu atendé. Ke men di ku a buta tur stakeholdersnan huntu pa por a bin na hospital, anto e gobièrnu di akel entonces ei sostené pa MFK, Pueblo Soberano i man a bai di akuerdo ku Usona ta bai trèk e idea di hospital aki na Amstelterrein. Despues ku e meneer di Partido Pais ei a kaba sera Amstel, pasobra ta tin un Amstel einan, ta e meneer aki ku ta sera Don Séralo Todo ku la kaba sera Amstel, e a kaba sera tambe Continental Milling, e mes a kaba sera tambe Zeta di Oro, Margarina di Oro, a Tur e kompania chikí chikínan ku tabata wesu lomba di nos ekonomia e tempu ei, en bes di fortifiká nan, duna nan e sosten, duna nan un push, ke el a hasi? El a kòrta nan garganta, sera nan, ku awe nos ekonomia nos no tin nada, pasobra e kompania chikí chikitunan ei ku ta tei ku tabata krese pa bira grandi, nan a mata nan. Anto den nan tambe ta tin Amstel. Anto ku woki bo ta den Amstel, Fe Hulanda, e mesun Amstel ku ta taki nan e Amstel e serbes di mas puru di mundu. Bo bo por makina bo ku bo mesun hendenan ta sera bo mesun fabrika? Anto einan mester a bin hospital. A disidí e dia ei ku no! Nan di nan a bai tene un un moshon den Staten Anto e moshon su dictum ta bisa lo siguiente, Gobièrnu di Kòrsou mester eksigí pa den kuadro di transparensha, tende, transparensha i su responsabilidat gubernamental, Minister dimishonario Whiteman haña kopia di kontrakt firmá ku Ballast Nedam. No tin sosten di Parlamento di Kòrsou pa konstruí e hospital general nobo riba e tereno di Isla Skada esta Amstel i ku Parlamento su preferensha ta pa gobièrnu na promé lugá trata na yega na un akuerdo ku Sehos pa konstruí e hospital nobo na Otrobanda. E desishon ku nan a tuma e dia ei. Esaki tabata dia diesun aprel 2013. Ya. Parlamento lo tene tantu direktiva komo gerensha di USONA, SONA i USONA, i su miembronan individualmente responsabel pa tur gastu hasi si USONA sigui ehekutá trabounan relashoná ku tereno di Amstel. Parlamento lo hasi uso di su derecho presupuestario pa den e kuadro aki realisá ku gobièrnu ta invertí e fondonan ku aktualmente ta aloká den presupuesto 2013 pa traha e hospital nobo den enseñansa, deporte, ekonomia, trabou i e infrastruktura sosial di barionan rònt Kòrsou. E dia ei nan a bisa ku nan no tin ka ni un depchi den hospital, laga esun ku ta bai traha hospital hinka su propio fondo den. Esei nan a bisa. Anto e sèn ku ta tin presupuestá riba e presupuesto ta p'esei CFT ta yama e kos aki un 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 presupuesto di spek en bonen. Pasobra bo presupuestá un kos, e ta bisa manera el a bisa tòg ku e bo ta bo ta bini parlamento ta parlamento ta bini ku un diskutí e presupuesto pa despues resultá ku e no ta wòrdu ehekutá. Bèrdat? A diskutí ke sèn ta riba presupuesto? Nan tambe a nan mes a bai djakuerdo ku e presupuesto na yanüari pas'é ku e sèn riba e presupuesto. Anto awo nan ta disidí koe e sèn ku nan mes a presupuestá p'e hospital den e presupuesto. Anto bisa ku no, nos ta bai usa e sèn, aloká e sèn ei otro kaminda den enseñansa, deporte, ekonomia, trabou i infrastruktura, mientras tantu tur e entidatnan ki ta tin nan presupuesto kaba. Dus, e sèn ku ta tin pa hospital, nan a disidí ku no, anto nan a disidí ku esun ku ta bai traha hospital ta hinka su mesun sèn den e hospital ei. Awo, e kos ta bay bin. Nan ta firma awo un Memorandum of Understanding. Ora nos a kere ku awo nan a firma un Memorandum of Understanding kaminda esun ku ta bay traha hospital ku nan a sinta traha un Memorandum of Understanding i aki a firma pa pais Dòkter Anders Ivar Asje, Minister President, ku Dòkter Anders B. Whiteman, Minister Gezondheid, Milieu en Natuur, pa CEOS a firma Dòkter Anders C. N. Winkel, Medisch Directeur, anto Dòkter de heer H. Gerrits, RA. Financieel Directeur, anto tende bon, namens USONA, bo sa tende ki nabi is USONA woy? A firma de heer Erdoran. Nan ku lo bisa, nan ta buta isona responsabel pa tur kos ku pasa ku nan sigui traha e hospital. Nan a firma ku isona. Awo e kos ta bai bin. Nan a firma pa traha un hospital awo riba tereno no di gobierno. Anto awo nan ta bai wak kon nan ta hasi kumpra e terenonan ei banda nan, unu tereno di Seos, parkeerplaats, e otro un tereno ta un tereno na overkant di Hamelbergweg ei, bo sa e e e kaya ku ta baha fei banda e Banco Maduro kaminda bo tin e pòmpi gasolin ei, bo ta baha bai tope retonde, esei yama Hamelbergweg. Un tin un un parkeerterrein ei, nan ta bisa di hospital, kaminda bo ora bo ta parkeer bo bai hospital, e tereno ei, e tereno di parkeerplaats dan hospital mes. I nan ta bai wak rondó e bandanan ku nan tin ku bai kumpra propiedatnan di hendenan einan pa nan por ehekutá e hospital ei riba nan. Ke men di, ora gobièrnu mes ta tin su tereno den su man, gobièrnu ta bisa, no, laga e tereno ei para, e kos ta bien namas, nos ta ban wak ku nos ta bai duna buta e hospital den otro banda, ora Usona bisa nan ku Ballast Nedam a bisa nan, mi ta dal boso un claim. Nan a bek man'e kangreu, trel man'e kangreu, bek bien patras bisa, No! Ban sinta huntu pa nos wak e claim i no ta bin, mi ta gun bosnan, gun, bisa no, abosan ta bai tra hospital. Sin bai un destaho publico, sin hasi net, net nada awo nan ta gun nan Pa nan por traha hospital. Un ta nan nan a bisa ku ta Ballast Nedam no a paga e hendenan ku tabata traha den Banko na Banko Sentral ku nan a paga den Banko Sentral. Un ta Ballast Nedam nan a bisa ku ta den fraudezaak. Un ta nan nan a bisa ku no por traha nada na Kòrsou aki. Awo, ta nan mes ta bai traha hospital e abou. Nan mes. Anto awo nan ke kumpra tereno di e hendenan bisindario nan ta friends, good friends, very very good friends, utmost good friends ku ta e propetarionan di e terenonan. Anto awor aki ora e tereno ta bal ekis kandidat, su balor a subi desde djawe, desde dia ku nan a firma esaki. Anto un hospital ku ta bai sali dos be te tres be mas karu ku e mesun programa van eis, mesun kalidat. Mas karu ku e tabata ta ayanan na Isona. Hum, e kokitole pastechi. Ah, e kokitole ah, Sinterklaas kapuncha. Hey, ta kon bin bo pa traha un hospital di e kalidat ei pa 192 miyon, awoki bo ke bai traha hospital ei den kare di 300 di piko miyon. Ta kiko bo ta bezig kuné? Ta kosnan di friends ku very good friends ku very very good friends ku utmost friends nos ta bezig kuné. No pastechi, pastechi ta kos chikí, esaki ta Sinterklaas kapuncha, kos ta mas grandi, regalonan mas grandi tòg, fo'i dje saku di e Sinterklaas ku ta pueblo di Kòrsou, pasobra ta den su saku bo ta binka man awo pa bo paga un kos ku ta sali dos a tres bes mas karu ke ta ora el a bai ku e mesun kalidatnan ora el a bai na Amstelterrein. Anto aya bandanan bo ta masakrá penshonado. Aya bananan pa sinku miyon bo no ke duna DE pa tene 350 hende na trabou. Aya banda bo ta manda 50 hende bab kas. Anto poko di Fundashon Kas Popular ku ta hasi trabounan pa bo a bin kobra bo dje sinku miyon, bo ta bis'é mi ke mira jaarrekening, mi ke mira kiko. Aki banda ta bo ta manda hende na e tayer sosial kas. Anto aya bandanan nos ta bezig ta duna hendenan sèn. Awo dikon mi ta bisa duna sèn? Awo e kos ta bai bin. Bo stan sinta duru si. Sinta duru. Pasobra e kos ku ta bai bin aki bo no por kere. Nèt pueblo soberano ku ta papia, nèt pais ku ta papia. Anto ta un bèrgwensa nashonal 60 aña. Tende kiko nan ta bay haci aki cu e hospital aki. Bo stan tende den Memorandum of Understanding. Het land zal zich maximaal inspannen om het project nieuwbouw ziekenhuis vrij te stellen van omzetbelasting, importheffingen en andere heffingen. Vrij di OB. Hepa Cleopa, bo ta kòrda bo ta bisa kobra OB? Awo di kon bo ta kumpra esakinan? Esakinan sa yin vrij. Hey Jardim, un saludo bosnan. Bo ta kòrda Cleopa di pa kobra OB? Anto awo nan ta haña vrij te stellen van omzetbelasting, OB, importheffingen en andere heffingen. Nan ta paga nada. Bosan ta tende? Punto 8. Het land zich maximaal inspant om het project Nieuwbouw Ziekenhuis vrij te stellen van omzetbelasting, OB. Ku abo ku ami tur nos tin ku paga. Nan ta kobra nos. Nan a bisa e aña aki nan a kobra kasi 66 miyon na OB extra. Anto akinan ta vrij. Por nada. Importheffing, nan ta kemendi. Koi man marché naar het werk, bo san bo bien lubida. Paso ora nan ta bai hospital, traha hospital, nan por pidi nada na bo san, ni un klabu. Paso bo san tin ku bin ku obey. Bo san tin ku bita importheffing. Bo lubida, bo san ta haña nada. Pasobra nan ta importera e liber, ata nan ta dun'é aki liber. Sinta duru tin mas ta bin. Na nos tempu, e susi tempu ta bai laga nos. Ta sinti ki ta ora bo tin kosnan kayente no, tempu no ta bai laga bo. E e mi ninga ni mira ese kos aki. Si mira ese kos aki, bo san ta bisa ta gaña mi ta gaña. Sinta duru. De schuldsanering van het CEOS een onderdeel vormt van een integrale oplossing waarbij de navolgende uitgangspunten zullen worden gehanteerd. Sinta duru, shonan. Mi meta stellen kinan. De problematiek van netto restschuld aan het einde van de transitieperiode zal in onderling overleg tussen CEOS en het land nader worden uitgewerkt. Ora transitieperiode pasa, e ora nan ta bay wak debe. Ik weet niet, hospital tin yen debe, hospital tin un debe di 126 miljoen florin. Hospital ta fayit, shownan. Un debe di 126 miyon florin, hospital ta kada rond kuné. Anto awo, tende ki nan ta ku hospital, ku CEOS, no hospital, CEOS. De netto restschuld van CEOS zal in principe worden afgelost uit de exploitatie van de CEOS. Ke meni CEOS bai draai e e hospital e numa, cobra mane bo aña ta bon, anto dje nan, pasobra ta pueblo tin ku paga toch? De netto restschuld die alsdan uiteindelijk overblijft na herfinanciering of, tende bon, en of kwijtscheldingen, hallo, kwijtscheldingen, komt voor de rekening van het land waarbij aangaande de aflossingvoorwaarden tussen het land en CEOS nadere regelingen worden getroffen. Kibo die kwijtschelding? Ablief, ta, ta malu mi ta tende aki? De netto restschuld die alsdan uiteindelijk overblijft na herfinanciering en kwijtschelding, komt voor de rekening van het land. Pa pueblo di Kòrsou. Awor ta bin, de schuld van CEOS aan het land, e debe di CEOS aan het land, bestaande uit loonbelastingen, tende bon, en een lening door het land in het kader van gestelde onder artikel 11 hiervoor, zal worden kwijtgescholden. Nan no tin nodi e debe ku nan tin? Debe ta disparsé. Kwijtschelding, kwijtgescholden shonan. De loonbelasting, ami ku bo tin ku pag'é, zal bij de realisatie van de totale financiering, als bedoeld in artikel 7 hiervoor, worden kwijtgescholden. De lening, tende ho, zal aan het einde van de transitieperiode worden kwijtgescholden. Ke men di seos limpi limpi seos ta. Limpi limpi. Esei ta pastechi so. Esei ta Sinterklaas kapuntje. Tur kos nan a haña por nada. Anto fe unda ta bisa ke sak e sèn awo? Foi pueblo di Kòrsou. Foi bo saku, foi mi saku. Anto awo bo ta duna CO's kwijtschelding, anto un DE pa 350 tradó, bo ta kòrta nan pa sinku miyon, anto aki nan 126 miyon bo ta duna nan liber. Un ta un bèrgwensa. Asina ki bo ta goberná un pais, asina ki bo ta hasi ku bo sudiadanonan, bo no ta komprendé ku mester bin un reforma riba e lugá aki. Ta bo wak tempu no pasobra tin mas kos aki den. Hopi mas kos tin. P'esei mi a bisa boso sinta duru. Ta mihó mira e sobrano pasobra boso por drumi un anochi. Bo ta corta riba e pensionado. Kita su djente, kita su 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 bril. Bu te paga 10%. Mas sen, menos cuido. Bu te woki ken tin karchi. Hospital e derde klas. Anto pa como aki tres luna Bo ta dale tambe su onroerende zaak belasting, kaminda bo ta bute, buta, tambe e tin ku bai paga belasting riba su kas ku el a tra. E penshonado ei, ku a zòrg pa abo ku ta den gobièrnu awe, ku ta abusá di nan, pasobra awe bo ke duna CO's kwijtschelding di su schuld. Ku e a zòrg pa abo ta tei sinta awe kaminda bo ta. Ku e a tra pa abo por haña un beka bai studia efo, pa abo bin bin kuida e awor ku lo bira grandi, anto ta e bo ta dal awor aki, e bo ta kobra. Anto akinan bo ta kohe un seos ku semper a maneha e hospital aki robes pa drechi, semper ta tin debe ku bo a kaba duna hospital haña 20 miyon di gobièrnu. Ta poko di ei, Gobierno por e regala hospital seis miyon pa drecha drecha poli. Seis miyon el a kabe aña poko di e aña aki pa drecha poli. Anto awo bo ta duna nan kwijtschelding di loonbelasting, kwijtschelding di schuld. Ta asina ki bo ta bai traha un hospital? Kaminda friends ku very good friends nan ta wòrdu eksonerá di nan debenan ku nan a traha dor di nan mal maneho. Anto awo nan ta haña kwijtschelding. Inkreibel e kos ku bo ta hasi ku pueblo di Kòrsou. Anto den den nan, den tur e ministernan ei, ku tur a bai di akuerdo ku e kos aki di pueblo soberano, pais, nashonal, i esun ku lo kohe asiento bai kuné, nan tur a vota, a firma pa e kos aki bai dor. Anto esaki bo ta haña danki di e hendenan aki. E danki aki pueblo di Kòrsou a haña di nan. Ku hospital ku ta sali dòbel mas karu, pasobra bo no sa kuantu sèn awo bo ta bai kumpra e terenonan. Anto pa kolmo, te ainda nan tin ku kumpra kosnan pa buta den e hospital. Pasobra e ta para akinan tambe. Seos es en is en blijft in nauwe samenwerking met het land verantwoordelijk voor de continuïteit en kwaliteit van de zorgverlening in het algemeen ziekenhuis. Speelt een rol in de voorbereiding van de zieken, ziekenhuisorganisatie, alsmede in de transitie en de feitelijke verhuizing van de oude naar de nieuwe ziekenhuis. En heeft als, als professionele organisatie de nodige inbreng in aanbestedingen van de medische inrichting en ICT. Ik weet niet, gobierno sa koko fisman bisa, hey, uh, bosan di COC, brother no sta, hey, teneke, busca bo brother nan, bostan bij busca, tur e inrichting nan, tur e kosto ku mester kumpra, hey, Mientras tanto tempu di gabinete Gerrit Schotten e linke den man di Usona. Hendenan expertonan a bin fe Hulanda, bini akinan, bisa kiko ta mester, wak den programa van eis, bisa kiko nan tin mester, anto bisa wel ku e kos ei nos ta bai traha. Anto awor ke bo ta bisa, CO's, bai hasié. Ata un pastechi mas aki, duna bo brother A, duna bo brother B, duna bo good friends, Ban hasi negoshi den ICT, ban hasi negoshi den aanbesteding di inrichting di hospital. Ke men e kama, e kashi, e koi kosnan pa operá, kuchu, fòrk, loke sea ku bo mester pa hospital, ta despues ta SEOS ta bai kumpra nan. Anto e tambe por kosta miyones, pasobra ta pará aki nan nada kon ni kuantu ta SEOS ta disidí. Asina ki ke men e hospital aki, ora e hospital aki kaba, ta den kuatershen pa kuatershen sinkuenta miyon, mi ta garantisa bosnan ke hospital aki ta bai sali. Paso ta kasko ta sali den treshen diesdos miyon. Kasko! Te esaki ta un te gobierno. Te esaki ta gobierno. Anto bo sa ke gobierno a hasi? Pa e no haña claim, el a kohe e contract ku ta tin ku Bala Steendam ku e zona di den e temporada di Gerrit Schotte di aña 2011, pasobra e ta skibi aki den, bo por magina bo kinan ta hasi, mira kon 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 nan tunga e wega. Tende bon ki. Ballast Nedam Infra BV als geselecteerde partij een ontwerp heeft opgeleverd dat zowel gebaseerd is op het programma van eisen dat goedgekeurd is door het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur en de Raad van Ministers, zaaknummer 2011 97332 van 21 december 2011. Tempo Gerrit Schotten. Ah, esei si Gerrit Schotten si bon toch? Ah, esei si ta bon toch? Awor bo ta koe esei as als op uitgangspunten di. onverminderd actueel zijn, waaronder het optimaal gebruik maken van de huidige capaciteit van de huidige ziekenhuiszorg op Curaçao. De centrale regie door het ministerie van GMN en het vastgestelde zorgaanbod en dat voldoende ruimte overlaat voor een volledig ziekenhuislaboratorium, inclusief pathologie en microbiologie en het uitbreiden van het aantal polyklinieken dat voldoet aan de functieverdeling van de satellietziekenhuizen. Ik weet tour ecos ku gabinete Gerrit Schotte a bisa kon e ta bai hacié, awo nan ta bai hacié, pero awo e kos ta bin. E laboratorium ADC di gobierno ku ta 100% gobierno, aki ku esun nobo aki nan ta bai korta su garganta. Paso Sehos ke tin su mesun laboratorium. Anto e e shempikuenanan ku ta traha na ADC ta esaki ta nan regalo ku nan ta haña. Nan tambe ta bai kas. Ta esei ta bai bin pa nan. Ta esei ta bai bin pa nan. Pasobra awo e kos bo ta bisa semper kon malu kabinete Schotten ta, awo bo ke kue su kos di fe aña 2011. E kos di djei bo ke kue bin pa bo no haña claim, e bo san bai traha e koki ke kos ku bo sta a bute, bo ta hende e kos ku bo sta a bute, manera bo sta te hasi asina e nuenan. Anto bisa hospital, bon, kuantu esei a bira? Bon wòri, kobra mi, kobra mi numa. Pasobra el a lag'é habrí pa nan kobra kuantu ku nan ke. Pasobra Balasteen ta bisa, M'a traha e ontwerp pa e kos na Amstelterrein. Ta enteramente otro fe ora bo ta e trah'é na e parkeerterrein na Seehoseinan. Ta kompletamente otro ta. Anto ora mi bai trae nan, e por bin haya mas gastu kuné. Kiko Berna bisa? Ke mas gastu? Un ta nada. Nos ta paga. Pasobra nos tin man den saku di pueblo. Saka. Pasobra tog, ai no, bo tin debe. Bon wòri, bo tin no di paga e debe mas. Nos ta gobièrnu. Kwijtschelding di schuld. Kwijtschelding. Anto akinan bo ta bis'é, bai trae kos numa. Si e ta sali mas tantu sèn, Bon wòri, nos ta dal bai kuné numa. Anto, bo sa kiko ta e prèt tambe di henter e kos aki? Paso ki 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 nan ta bisa, gobièrnu ta bisa? Besluitvorming zoveel mogelijk plaatsvindt op basis van consensus. Daarbij zullen partijen begrip hebben voor de rekening houden met ieder specifieke rol en verantwoordelijkheden. Ke men di, alega wo, bo san ta kòrda ku di consensus Rijkswet en kuantu el a bin awo? E mes un hendenan ku ta grita ku di consensus Rijkswet, awo nan ke bin pa ora nan ta bai tuma desishon, nan ta bai riba consensus. Anto ora bo yega na consensus, ki ta sosodé awo? Kiko ta sosodé ora bo yega na consensus? Asina ki nan a firma mara pueblo di Kòrsou. Nan mes ku ta papia di consensus rijkswetnan ku ta malu, anto awor nan mes a traha un kos ku consensus den dje. Ku nan tin ku sinta ku CO's kaminda nan a duna nan ku nan debe nan. Ta nos ta wak e debe nan. Kiko ku bo a hasi bon wak riba bo kabes pasobra nos ta wak e. Anto e ta bisa Isona, Bon wòri, e lokual ku bo ta e traha na Amsterdam e bai traha nan, si tin kambio, nos ta paga e kambio ei, bon wòri, nos ta pag'é. Balas den dam, e kos ku bo tin, bon wòri, bin traha numa, kuantu esei a kobra, laga mi sa, mi ta paga nan. Seos, bo tin debe? Un ta nada, bin numa, e debenan ei, nos ta kubri nan. Ke mendi Bo tin ku bai wak e hospital ku ta bai bin aki, kon karo e ta bai sali pa bo? Anto te na aña 2016, mientras tanto si a traha e hospital ei, awor ki kasi nos a yega na e top, kasi nos ta un aña awor ki leu ki e hospital ei kaba. Anto awor ki nan tin ku bai buska finansiamentu. Anto e finansiamentu ei ta bai entre gobièrnu, anto mi sa ku bo sa tende den e rueda di prensa kon Premier Asjes a bisa, gobièrnu, si gobièrnu tin ku bai hinka sèn aden, gobièrnu tin bin hinka sèn aden, pero no ta saka pa saka sèn fei presupuesto, unda bo tin bin hinka sèn awo? Shonnan, bo sa unda e sèn ta bin? Medida! Medida ta bai bin pa nan saka sèn pa tra. hinka den hospital aki paso CEOS ta fayit. Yen debe ta. Anto ke ta exonerá e debenan. Ki sèn CEOS tin pa traha hospital? Medida ta bin pa bo. Anto un hospital ku ta sali dos òf tres be mas karu di lokual e tabata ta. Eso si tempo bai na indica mi caba cu nos tempo ta yegando aki. Pero interesante, ta pesey awe m'a bin indica cu pueblo di Corsou bo stan watch out. Fe ora CFT bisa ta for spek en bonen, rataplan. Awo nan a curi bisa cu mester haci control. Ki nan ke awo? Cobra! Awo si nan ke cobra! Control! Anto aya banda bo ta manera Sinterklaas ta parti sèn, kita sèn, tuma pa loko, bo no di no di paga bo debe. Ah, bo exonerá nos tambe di nos debe tòg? Mi tambe tin debe, bisa mi tambe tin ku paga tòg? Dikon señor hasi anto ami no? Dikon nan si ami no? Un ta nan ta tin hospital boy nan, e hospital no di gobierno. Gobierno ta paga zorg, paga e ta paga. Anto e banda nan si debe, anto abo ku nan si debe, abo ku ta gobierno bisa nan, e e debe ei, mi ta tuma nan over, debe di loonbelasting, etcetera, etcetera. Bon di no di pag'é, kwijtschelding di debe, kwijtschelding di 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 loonbelasting, ah. Anto tambe ku e e debenan, lenenan, kwijtscheiden di lenenan ku nan ta tin. Kende mañan ku Dios ke, anto nan skibi fei ki aña tampoko. Ku menen hospital ta bai kohe tur su debenan ku e tin. Fei aña 2000, 2000 of 2009 of 2000, no 2009 no, aña 2000, 2001 of Diesnuebe ochenta i nuebe, ku e tur su debenan buta nan huntu, yega bisa gobièrnu un ta shen binti seis mion e ta mas no, el a bira shen sinkuenta mion. Anto ata gobièrnu a firma ku e ta e ta bai di akuerdo ku e debenan, e ta bin bisa awor ku ta shen sinkuenta mion, el a kaba hasié, e debe ki bo tin ku paga, anto gobièrnu di bon wòri. Bon wòri, mi tin e saku aki, mi tin hinka man den e saku di Sinterklaas kapuncha, duna seos por nada. Anto aya banda mi tin hinka man den saku di pueblo pa regala friends, very very good friends, utmost friends, pastechinan. Awor pastechinan ta bai kuri. Anto papia di gobierno korupto. Papia di gobierno corrupto. Kiko esaki ta awo? Splica e pueblo awo kiko esaki ta. Reforma. Bai firme. E cos ta aki tin cu stop. Reforma ta caba nan. Bai firme pa nos stop ke practicanan aki den e pais aki. E cos aki mester stop awo. Anto cu reforma. Bai firme. Masha masha danki. Pasa un bon nochi. Te ku djasabra ku Dios ke.